Love me. Love na by force. Ah, I go come. So? Wow. Here we dey o. Babe, here o. Wow, what a nice place. Aha. You can say that again. Na English, English hard me o. Na here I dey manage o. Wow. And na here we dey, this place fine now. Dey hustle everything. E fine, abi? Eh, fine, makes sense now. Thank you very much. Thank you very much. Wow. So, sorry, if you dey feel cold, make I off the AC. No, it's okay. You dey okay, abi? Yeah, I don't, no problem. So, wetin I go give you now? What do you have? I get everything o. So many things dey. Okay, probably we should start with soft drink now. Eh, I like that language. Fresh start, yeah. Fresh start, we go start with soft. Yeah, sure. As matter don dey soft, Okay now. hard one go come. Ah, this girl, you sabi. So, okay, I dey come. Okay, I collect something. Wow, it's a nice place. Ah, this place. We die here. Not going back. Babe, see am o. Wow. This one na my own. Okay, thank you very much. You dey okay, abi? Yeah, I'm okay. Sure. So, you go take the soft sharp sharp, and so that the hard one can come. Now, when you go and come. Eh, yeah. So I should go and come. Yeah, get ready. By that time, everywhere done. Ready. This one makes sense. Yeah. I dey come, yeah? That's what I do for you. But love me, love na by force. Ah, I go come, come. Jesus. No going back. Na till forever. God have mercy upon us. Babe. Ah. How far now? Fine o. Are you ready? Yes, yes. Yeah, take your time. I'm ready. Drink now. You know, there's love in sharing. So, Wait, I would like make I share your own with my own. Ah, why? Drink now. No, this is your own. I already take it before going out. You don't drink am now. Say this one sweet well well. No, and na the same thing now. No be you bring am. Ah, you drink this one before you comot now. So this one na my own. Make I Anything. Make I like. No. See your drink. You drink this one before you comot. This one na my own. So anything. Ah ah. So you look me finish. As I fresh like this, you no like am. Eh, now you're looking good. Wetin you put for this drink? I don put. If I slap, wetin you put for this drink? Drink am. I don't put anything now. Oya, drink am. Na you drink this one before you comot. Drink this, eh? You drink this one before you comot. Eh, I drink am before I comot. And I don, since I comot, this thing dey, abi? Eh, dey here, no. Eh, drink am now. Ah ah. You no dey when I drink am. Na your drink now. Drink am. Ah ah, why I go drink? I go slap you, you dey craze. Ah ah. So I comot. As you fine reach, at least I go fit get something with you. As I comot, just 1 minute, you dey put something for my drink. Put something. So you no wan make I enter this new year? Eh. You no know say that time when you dey put this thing, say I see you from here. Abeg, na the work of the devil. Work of the devil. You. No, I love you. That's why I do this thing. I no want make another woman come carry you. Na because of I love you. You no see your stupid sense. You love me. Yes, you love me. You come. I see this house. I no fit leave this place comot now. Eh. Now make I ask you. When I dey get money wey I take build this house? When I dey get money wey I take decorate this place? You, any contribution from your pocket come here? No, no, no. So why you go dey argue any say any woman, you no wan make woman enter this house? You know wetin go happen now, eh? Just stand up first. I don hear you. Just stand up. Stand up. Anything wey no go make me enter this new year. God, God, God. Stand up first. Na love, abeg. Stand up, abeg. Face the other side. You dey craze. I go kick you. Abeg, bros now. Abeg. Anybody wey go make me no go enter this new, thunder go fire you. Which kind nonsense be this? Ah! Ha! Omo, this hookup thing no good o. From hookup, I think say this girl na one kind church girl. See as she just fine, fresh, everything just dey. Madabuchi, Madabuchi. So na so I for just kpai this. Hey! Guys, una need to dey careful this year o. Una need to dey careful this year. If care is not taken, una no go enter this new year.